Assalamu alaikum, assalamu alaikum, One Gambia Association. Hani bii doroŋ ka evidence wo daliiloolu minnu ye a loŋ ko a be seneyaariŋ ne, ko ali ye ɲiŋ tankasoolu minnu je, char de combatlu minnu ye a loŋ ko Ukraine, ali ka wolu le je jee, i be keloo la. Niŋ Senegaleelu, i dunta niŋ Farafeɲe la. Ɲaamaŋ na PIUlu je minnu ka tear gasoo fayi, ka a yitandi Senegaleelu la ko ali la ɲinnu maŋ ɲaŋ na naa la niŋ jaŋ na. Interior minister, miŋ ye a loŋ ko ate le mu bankoo la interior minister ti, ɲiŋ ne mu i la task ti, ɲiŋ ne mu i la responsibility ti, ka a je ko ɲiŋ ne mu keloo ti, ɲiŋ ne mu fitinoo ti, ɲiŋ ne mu tear gas fayoo ti. Bari ali te i je la wo maaɲaa la. Fo miŋ ka ke, m be a fo la wo le ɲaama, fo niŋ i ye kafu barakamaa miŋ buka UDP, moo kendoolu, banku diŋolu, minnu ye a loŋ ko i ka i la banku diŋyaa, i ka a demonstrate. Kabiriŋ Jawara waatoo, fo Yaya Jammeh waatoo, fo ka naa bula bii, i be looriŋ tooɲaa kaŋ. Muru te i bulu, kidi te i bulu, jooraŋ te i bulu, miŋ si a tinna i si i lipa. Bari niŋ i fintita waati wo waati i la banku diŋyaa hakoo ka a diyaamu, i si naafikoolu, moo kuruŋolu, banku diŋ kuruŋolu, banku diŋ jawolu, i si paaraa moo fuuriŋolu, moo kenseŋolu suusundi i kaŋ. I ko i ye ko ali taa, ali ye i tear gas. Fo i ka taa loo, i ka i faŋolu video, ka a yitandi ko, we need more tear gas. Bari this time around, m be a fo la ali ye ko, n suulata ali la dookuwo la le, ali ɲanta ɲiŋ ne tear gas la. Gambianoolu ye a je ko ali ka kutu teyi noo le, ali ka kuu ke noo le. Ɲiŋ ne beteyaata. Bankoo, Gambia ye a la independence le soto. M maŋ tara marariŋ Senegal bulu, m be Gambia le bulu. Gambia diŋolu ye hakoo soto le, minnu kuninta, m be wolu le la de, m maŋ a fo minnu ye a loŋ ko doo karanta, a maŋ kuniŋ, a maŋ faham. Anduŋ ka a muta minnu kuninta ɲiŋ bankoo kaŋ, itelu le be n kasaara kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I buka kuu bondi noo i faŋ kaŋ, i buka kuu bondi noo banku diŋolu kaŋ. Wolu la karaŋo a nafaa mu meŋ ti, wo le mu ka kayitoo fill, aniŋ ka bankoo naafuloo suuɲaa, aniŋ ka siyolu fayindi ɲoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo bi taa kaŋ wo le ɲaama. Bari ɲiŋ mu masiiba baa le ti, a maŋ moo wo moo sila. Lookuŋ fula tambilaa, m maŋ ɲiŋ moyi. Kari kiliŋ, m maŋ ɲiŋ moyi. Kari fula, m maŋ ɲiŋ moyi. Woto presidentŋo la responsibility le mu ɲiŋ ti, aniŋ a la cabinet, aniŋ a la interior minister. Kaatu itelu le ɲanta banku diŋolu inform la ɲiŋ na. Niŋ wo nte ɲiŋ faŋo maŋ ɲaŋ na ke la. Kaatu Senegal la authority te bo la naŋ Senegal, i ye naa naŋ jaŋ, i niŋ Gambia mansakundaa maŋ, interior minister maŋ kuu kalamuta ɲiŋ to, wo president maŋ kuu kalamuta jee. Ɲiŋ ne mu ignorance ti. I be ali filindi la, ali be ali faŋolu filindi la. Feŋ maŋ tara fo kaŋ, fo ɲiŋ député karte fayoo, i ko i te Modou Sabally le taa la, i ko i te kaari le taa la, NPP député le, ali karte fayi, ali ɲanta ɲiŋ faŋo bee ɲanta stop la le. Ɲiŋ ne mu kuu ti, masiiboo, ɲiŋ ne mu keloo ti. Ɲiŋ ne ye nafaa soto ntelu ye, banku diŋolu. Moo wo moo niŋ a tara ko i be ke la Gambia diŋo le ti, ɲiŋ ne ɲanta condemn la bankoo kaŋ. Fo i be NPP le baŋ? Kaatu niŋ keloo keta, masiiboo keta Casamance, masiiboo keta Senegal, a te Fooɲi kaari la, a te Kombo kaari la, a te Kiyaŋ kaari la, anduŋ a te moo kendoolu kaari la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ presidentŋo a ye ɲiŋ kalamuta le, interior minister a ye a kalamuta le. Kaatu Senegal la authority te bo la Senegal, i ye naa naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, presidentŋo maŋ a kalamuta, interior minister maŋ a kalamuta, PIU kawuyelu, minnu ka tear gasoo, ali ka ŋaaɲaa tear gas fayoo la, ɲanta ali la baa futuwo niŋ ali la diŋ kendeyaa loŋ na ɲiŋ ne la. Ali ɲanta balaŋ na ɲiŋ ne la. Kaatu Gambia authority te bo la jaŋ, Senegal authority mee la naa kalamuta i niŋ tankasoolu, aniŋ char de combatlu ka duŋ Senegal saatee kono, n na dindiŋolu ɲaa be a je la, n na musukeebaalu ɲaa be a je la, n na baamaalu be a je la. Bari ali buka ɲoo saba feŋ na, ali buka kele kuu la fo jele kuwo, kele kuwo ali ka jele. Wo le ye a tinna m buka boloo. Anduŋ n te boloo la noo, moolu ɲanta kuniŋ na le, ye fahaamu, ye hikima soto, ye londoo soto. Moo barakamaalu ka diyaamu, diyaamoo waatoo. Bari ɲiŋ mu mansa la responsibility le ti, Adama Barrow, aniŋ a la interior minister, aniŋ a la cabinet, kaatu i ye ɲiŋ kalamuta le. Itelu le niŋ Senegal daa be fulee kiliŋ. Woto niŋ Gambia diŋolu ɲaa ye Senegal la kele jooraŋolu je, i be duŋ kaŋ Farafeñe, anduŋ miŋ balafaa warata fo a tambita. Ɲiŋ Farafeñe, Senegal la autorité o Sénégalais la ɲiŋ motoolu, niŋ i be duŋ kaŋ jaŋ, i ka duŋ ne ka a diyaata i ye ɲaamiŋ. I buka i control. Ŋa information o faŋo soto, i ka duŋ ne faŋo, i buka soŋ faŋ ka a joo, kaatu itelu le ye ali cafu, m be cafuriŋ itelu le bulu. Banku miŋ ye a la independence soto. Ɲiŋ mu masiiba baa le ti, moo wo moo maŋ diyaamu, ite nte ɲiŋ bankoo dinkende ti. Anduŋ ŋa ɲiŋ ne kele niŋ Adama Barrow bee, ka a je ko Gambia ye a faŋo soto, ŋa freedom of speech soto, ŋa democracy soto, ŋa rule of law soto, bari ntelu maŋ ɲiŋ bee soto. Kuu kiliŋ, minnu ye a loŋ ko i ka tooɲaa fo, i ye taa i nooma, i ko i taata wolu arrest le. Ntelu doolu niŋ ali pareeta hani somandaa ali naa n kamma, bari m be miŋ fanaŋ fo la, m be faa la jaŋ ne, bari m be wo fo la jaŋ ne. Anduŋ luwaa kiliŋ te soto la, miŋ ye a loŋ ko a si ntelu siti. Kaatu miŋ be keriŋ, niŋ ali ka a fo wo ɲaama, moo si diyaamu fo i paree, i maŋ moo neŋ, i maŋ bula moo la. Bari ɲiŋ mu masiiba baa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa mansa le soto, ŋa mansa le tambindi. Bari hani ŋa niŋ Macky Sall je, a ka n munta ko doo niŋ kotoo. Interior Minister, wolu maŋ paaraalu parendi kuu kamma, fo niŋ i ko UDP fintita, peaceful assembly, i ko i ye ko ali te i tear gas. N ɲaa be ɲiŋ ne la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ waati wo waati. Moolu minnu ye a loŋ i be deyiriŋ UDP keloo, UDP nkoolu le ka i faŋo defend, ka a fo moolu ye ko haa, UDP maŋ ke Mandinka party ti. Fo jamaa le kuŋo teyita, i ɲaa teyita, i maŋ a loŋ ko UDP, Fuloolu bi jee, Joolaalu bi jee, Suruwaalu bi jee, Sarakuloolu bi jee, siyo bee bi jee. Bari UDP fanaŋ na kalamtaribaliyaa le fanaŋ mu wo ti, ka i faŋo defend ko haa, UDP maŋ ke Mandinka party ti. I bi taa party jamaa le to ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i si a tara ko sii kiliŋ dammaa le bi jee. Wo mu kalamtaribaliyaa le ti miŋ ye a loŋ ko i ka i faŋo defend a la. Haa, ntelu maŋ ke tribalism ti, ntelu maŋ ke Mandinka party ti. Niŋ i ko ali mu Mandinka partiyo le ti, ali a fo i ye ko muŋ Mandinka partiyo le ti. N na ɲaatonkoo ye finti, a ye a tooɲaamaa fo i ye. Ɲiŋ ne beteyaata. Bari banku wo banku, a bankoo beteyaata, a moolu le hakkiloolu ka beteyaa. Bari kuu fula wo be keriŋ Gambia, n ɲaa be ɲiŋ miŋ na, a te ke la kayiroo ti, anduŋ niŋ a maŋ ke kayiroo ti, peresidaŋo ite te daha la, minister te daha la, n kana ɲiŋ député karte fayoo miŋ na, n be a ɲaa soto la noo ɲaadi? Niŋ keloo be keriŋ, Foɲinkoolu be a ɲaa soto la le ka karte fayi. Komboŋkoolu be a ɲaa soto la le ka karte fayi. Ali kita karte fayi jamaalu le, keloo be ali kono, keloo be ali la bankoo kaŋ. Moolu ɲanta ka tara baake n ka diyaamu kuu la a waatoo la. Wo le be bankoo maakoyi la aniŋ banku diŋolu. Bari ɲiŋ miŋ be keriŋ, n ɲaa ka ɲiŋ miŋ je teŋ. N ko Ukraine, n ɲaa ka ɲiŋ sarre kombaalu siifaalu le je, aniŋ mootalu, aniŋ sarre kombaalu minnu ye a loŋ ko i ka keloo ke dulaalu to, a tara i maŋ futa jee. Niŋ ɲinnu naata, i jita lonci muntoo le to? I bi naa Fooɲi le. So a ka munta ko keloo jita ke Fooɲi le, because Senegal ye bee soto Fooɲi le. Niŋ i la sarre kombaalu naata, i te a londi la Kiyaŋ, i te a londi la Kombo, i be a londi la Fooɲi le. Nduŋ rebeloolu fanaŋ be Fooɲi le. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta moo sila la baake. Bari miŋ niŋ daa be ɲiŋ kuwo kono, wo le mu n na head of state, Adama Barrow, aniŋ a la interior minister, kaatu Senegal la mansakundaa niŋ i la kele manduwaaroolu niŋ i la kele jooraŋolu te bo la naŋ Senegal, peresidaŋo maŋ a kalamuta o interior minister. Ɲiŋ te soto la. Anduŋ wo le keta. Bari i te kuma fo la ali ye wo to, n na information.